Nos bai tin un palabra di orashon pa ku e tema. Nos ta resa, Tata di amor, awor ku nos ta bai abri bo palabra, nos ta bai abri e di kuater kapítulo aki, Señor, kual ta e kapítulo di e waldensenan. Yuda nos, Señor, den e parti aki, segun nos ta bai studi'é, pa nos por komprondé, Señor, loke bo palabra ta siña. Kita tur distrakshon, Señor, kada un kos ku ta bai stroba nos di focus riba loke bo palabra ta siña. Ta nos orashon, Tata, den e nòmber di Hesus. Ok, mi ruman stimá, nos tin e kapítulo kuater, kual ta e waldensenan. Ok, hopi aña pasá tabata tin un grupo di hende ta biba den e serunan di Europa. Ok, anto nan tabata stima Dios, ok, i nan Bijbelnan. I komo resultado nan a wòrdu persiguí pa nan fe. Awor, kiko ta kousa di tur esaki? Kiko a hasi ku e waldensenan aki a wòrdu persiguí? Kon nan a sorbebibí den e persiguishon ku ta tin riba nan? Kuantu mundu awe, mi ruman stimá, ora bo studia historia, bo puntra kuantu mundu awe debe e hòmbernan aki, hendenan ku kisas lo no sa nunka di nan. Pero nos ta bai studia awe e ora ei parti di e kapítulo kuater i nos ta termin'é mayan. Pasobra nos ta bai studia historia di un pueblo, dus ta un historia ku eigenlijk a trata di wòrdu, hende a trata di eliminá e historia aki, kual ta historia di e waldensenan, pero nos ta bai studi'é pasobra tin lèsnan grandi awe den esaki. Laga nos wak riba pantaya kon e sita ta bisa. E ta bisa e waldensenan a a testifiká pa Dios pa pa laga nos bisa century pa nos bisa ku atrobe e no me sali fin mi mente na papiamentu ok century despues mi ta mi ta bin Dekadanan. Dekadanan. si de ate koi dekadanan before prome ku e nansementu di Luther ke laga nos para ketu un ratu riba esaki. Hopi di nos wa Luther of Martin Lutero ta konosí pa hopi di nos, pasobra foral nos komo Iglesia Adventista, pasobra nos sabi ku ei Martin Lutero el a klaba e 95 tesisnan na e porta aya na Wittenberg, Alemania, na e porta di e iglesia kaminda e tabata pastoreá i nos sabi ku el a kuminsá protestá kontra, nos ta bai studi'el den e kapítulo shete. Anto el a kuminsá protestá kontra e kosnan òf e apostasianan ku tabata tuma lugá den e iglesia katóliko. Oke, anto e rei el a yena un dado momento ta separá, pero hopi be nos ta wak Martin Lutero komo e komienso di e protestantismo. Pero awe nos ta bai wak ku promé ku Martin Lutero Tabata tin un grupo ku tabata yama e Waldensenan, un pueblo aya na Europa ku tabata plamá riba e tera ku tabata promé ku e nansementu di Lutero. Oke, nan a planta e simia, skucha bon, nan a planta e simia di e Reformashon. A mir'é? Dus nan a planta e simia di e Reformashon ku a kuminsá den e tempu di Wycliffe. Kèmen Wycliffe tabata promé ku Martin Lutero i e waldensenan tabata promé ku Wycliffe. Right? So Wy e waldensenan a sembra e simia loke ta protestantismo berdadero. I kontra ken nan tabata protestá? Kontra e mes un sistema apóstata aki, kual ta e e e Iglesia Romano Katóliko. Mira, ta kontra nan mes e tabata ta protestá. Ok, dus e ta bisa den e tempu di Wyclef. Anto e ta bisa grew abroad and deep in the days of Luther. Ok, dus e ta el a krese i despues yega te den e tempu di Luther, esta e simia aki di e Reforma Protestant. Anto e bisa and it's to be carry forward i e mester wòrdu hibá. Mas mas leu, eigenlijk mas adelante, ok, to close, to the close of time, na e serada di tempu, by those who also are willing to suffer all things for the word of God. Ja, dus e mesun ehèmpel, dus den otro palabra nan a sèt un ehèmpel pa tur esnan ku lo bin despues, ok, ku ta kla pa sufri pa e palabra di Dios i e testimonio di Jesucristo. Ok? Dus pa nos mira, e ora ei, laga mi wak si mi por, sí. Dus pa nos mira kon nan a pone un ehèmpel pa tur loke ta bini despues. Ok, kiko mas? Dus e ora ei nos haña sa kaba ku nan tabata t'ei promé. Awor, nos ta bai studia e ora ei e di kuater kapítulo, manera nos ta bezig kuné awe, di e buki aki Conflicto de los Siglos, kual ta intitulá, manera nos ta les'el, E Waldensenan, debí ku segun nos ta bai lesa, nos ta bin tuma nota ku den e periodo di mas skur di e mundu aki ta tambe e momento, ok, nos ta kòrda Ayera nos a dil ke e di tres parti di e era di skuridat, kapítulo tres di e buki aki. Anto e e e waldensenan ta a biba den e era di tem di di e era di skuridat. Dus nan a biba den e mesun periodo ei. Oke, dus nan a make mei. Anto ta bisa e ora ei, Anto ta bisa tambe e momento kaminda e lus ta lusa mas kla i esei tabata e kaso di e waldensenan di kual den e tempu di kual nan bidanan tabata kore peliger. Ke men wak? E waldensenan, e waldensenan mi ruman stimá a biba den e tempu ei. Pero nan tabata ta, nan tabata tin un lus ku tabata bria apesar ku nan tabata biba den e era di mas skur, e Dark Ages, ok, den e era ei nan lus a sabi di bria. Anto awo nan a halsa e bandera di e bèrdat, i no solamente hals'é, sino tambe a preserv'é, siendo ku e riesgo di wòrdu matá pa kousa di nan fe. Dus tur esaki tabata durante di e era di skuridat, tradishon na granèl i tambe superstisionnan di e papado di e tempu ei. Kome enan ki no tabata tin, nan no tabata tin e fásil. Nan tabata skonde den e kuebanan, ok, den e barankanan, i nan tabata skonde pida Beibel, blachi di Beibel, bou di nan paña, i asina nan tabata ta evangelisá, pida, pida Skritura, ok. Dus nan ta tin e lùks manera nos tin e awe ku èrko, ku tur e kosnan ei, ok. E ta bisa e waldensenan no simplemente a wak pa nan mes, skucha bon, Pero nan a traha tambe den tur e tempu difísil ku aunke nan bida tabata kore peliger, pa asina tòg hasi e obra di evangelismo den e era di skuridat ei i asina pa por a hiba e bèrdat na otronan. Tur esaki tabata den e tempu kaminda e era di skuridat tabata yega na su final. P'esei, esaki ta importante pa nos awe, mi rumannan, pa e eksperensia di e waldensenan aki bira tambe nos eksperensia. Dikon? Pasobra siguramente loke nan a pasa den lo ripití pa nos ku ta biba den e fin di tempu. Bo mira, anto es mas, den Daniel 12, 1 e ta bisa ku e, e, nan a bisa e tempu ei Lo bai bin un tempu manera nunka mundu a konosé. Anto awor, kiko mas? E promé parti, laga nos bisa asin, e promé parti di e kapítulo aki, esta e waldensianan ku nos nos studiando, ta hiba nos bèk, manera mi a bisa awor, den e kapítulo tres. Ok, laga mi djis hasi algu aki nan aki. Ok, sí. Dus e kapítulo aki ta hiba nos bèk den e kapítulo tres, di kual ta intitulá, manera nos a bisa hoy, E Era di Skuridat, debí ku e ta mustra nos ku e waldensenan, ok, òf kada parti ku bo haña bo den, tabata durante e periodo di e tempu aki, esta e tempu di supremasia papal. I manera nos a mira tambe. E time frame, jammer ku mi no inke aki den, ok, pero lo mi mustr'é despues, e time frame, abo mira ku ègt ora e papado tabata reina, ta den e tempu ei nan tabata biba. Ok, laga nos wak un parti mas aki bou nan. E ta sigui bisa den e kapítulo kuater aki, Meimei di e skuridat ku a establesé riba e tera durante e periodo largu di e supremasia papal, e lus di bèrdat no por a wòrdu kompletamente pagá. Skucha bon, e lus di e bèrdat no por a wòrdu kompletamente pagá. Ke men ta tin un pueblo, e waldensenan, ku tòg den tur e skuridat ei a sabi di bria. Right? Nan por a bria manera nos awe tin e chèns bai radio, bai televishon, subi YouTube, prediká den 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 Amsterdam, den Rotterdam, den Den Haag. Nan no ta por. Pero e tiki ku nan por a hasi, nan a hasi. Dus tòg un lus chikí aki aya tabata bria. Wak awor, den tur era tabata tin testigunan pa Dios, hòmbernan ku aparensia fe òf ku a, nan bisa hòmbernan, sí, ku a apresiá fe den Kristu komo e úniko mediadó entre Dios i hende, ku a tene Beibel komo e úniko regla di bida i ku a santifiká e berdadero Sabat. A mir'é? Dus tur tempu Dios a sòru ku mi rumannan stimá pa tin un pueblo. Ah, den tur edat. E ta tin Adam i Eva. Sigui kana bai Abraham, sigui kana bai Isaac, Jacob, e pueblo di Israel. Sigui bai profetanan. Hesus a bin. E disipelnan. Dus asina Dios a keda preservá den tur tempu un grupo fiel. Un remanente fiel, i awe mesun kos di e tempu di fin, e tin un remanente di kual den e era di skuridat aki lo duna su lus. Pero no ta kualke remanente, un bes ku nos a bai studi'é, pasobra nos komprondé ken e waldensenan ta. Nan no ta djis un pueblo, pero nan tabata e pueblo di Dios ku a sabi di lusa. Pero nos ta bai wak awe kiko nan no a hasi pa nan por a lusa, asina nos tambe por wak kiko nos no mester hasi pa nos por lusa awe. Wak awo. Dus, e resultadonan òf e relatonan di e kapítulo kuater aki, mi ruman stimá, a sosodé, manera nos a bisa hoy, den e era di skuridat, p'esei e ta kana huntu, loke nos ta studiando aki, ta kana huntu loke loke ya m'a kòver kaba. Oke? Pero den tur esaki, nan a keda ku e lus di bèrdat sendé. Dus e mensahe i tambe pa ku nan bidanan den tur dos área nan a lusa e lus di e bèrdat den e era di skuridat ku tabata rondoná nan. Pero nos ta kòrda tambe e sita ku Makué ayera kaminda ta bisa e mediodia, e mèrdia di e papado. Ta kiko? E e sí, e mediodia di e papado ta media nochi pa ku e mundu, meia nochi pa e mundu. Pero nos a studia ayera ku ta den e meia nochi E gritu ta zona. Bo ta kòrda e midnight cry? E gritu di meianochi, e fuerte pregon. Dus ta den e pik dje papado i e skuridat den mundu, ei den Dios ta manda e último yamada pa ku e mundu. Pero pa nos, nos mester ta den fe kaba. Mi ke mester nos mester ta A Pasobra e aprobashon ta sera promé pa e pueblo di Dios, dus nos mester ta seyá kaba, esta esnan ku ta na bida na e momentunan ei. Esnan ku muri tambe mester muri ku e seyo di Dios. Oké, dus e susesonan ku ta mustra nos kon nos ta drentando e mediodia di e papado, e mèrdia di e papado, ha, e eksperensia di e waldensianan mester ta di nos awe, pasobra dikon nan tambe a drenta, ok, nan a drenta den e mèrdia dje papado i nan ta tin un eksperensia pa ku Dios, i nan eksperensia ta konta pa nos tambe, ok, nan forma di hasi evangelismo. Ta unu ku nos mester por imitá un gran parti den e último dianan aki. Awor, nos ta bai wak un beki tambe kiko e notisia ta bisa segun nos ta bai. Laga mi promé ku mi avansá, laga mi bisa esaki. Bo sa, sí, òf no, laga mi pone asina aki. Hermano White tin rason di bisa ku e reforma pro salú ta e man drechi di evangelio. E ta e yabi, no modo di bisa, pa habri, pa drenta despues ku evangelio. E ta bisa, hermano White ta bisa, e e reforma pro salú no por tuma e lugá over di e mensahe di tres sanger. E no por tum'é over, pero sí e ta funshoná komo e man drechi pa habri e porta ku e mensahe riba su mes lo no por habri. Por ehèmpel, bo no por kana drenta kisas seka un hende ku no ta kere nada, bis'é e no ta kere ni di Hesus pa bis'é apseptá Hesus. Por ta e no ta bai sigui bo, pero podisé den su malesa, ora bo trat'é den su malesa, e ora ei e ta bai habri. Boso ta mira ku bo forma di traha kuné, ok, ta kompañá eigenlijk ku Hesus. Dus bo no ta tratand'e manera kualke médiko, pero sino bo ta un médiko misionero, un misionero di Hesus. Anto e ora ei, atraves di e obra médiko misionero, e mensahe ta kana drenta pareu pareu kuné. A mir'é? Dus esei ta e forma ku nos lo por bai usa, manera hermano White ta bisa, ta e forma ei nos por drenta den e último dianan aki. Oké, dus Dios semper tin un forma tòg pa alkansá hende. Anto mesun kos e waldensenan tambe ta tin nan forma pa por a alkansá hende, anke ku nan no tabata ta, nan tabata skonde hasi evangelismo. Si nan haña nan, nan ta mata nan. Dus nos ta bai wak awor riba screen i nos ta mira ayera tambe esaki kon e influensia di e papado ta krese i bira grandi i mas grandi. Ok, nos a touch ayera tambe, ok, kon su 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 popularidat ta krese i esei ta mustra nos awe ku nos ta yegando e mediodia di e papado. Ok, nos a kue esaki tambe, un parti mustrando, ok, mi kier sa, mi a kue esaki? No, mi no kue esaki, bera. Dor ku mi a traha riba nan tur, segun mi mi a present'é. No. Ok, meianochi nos ta mira riba pantaya i nos ta mira e solo akinan ta bria. Dus segun ke ta krese, manera nos ta mira e grafik akinan, kon e ta subi, subi, krese, subi den vários paisnan. Nan ta mustra bo e lunanan kon su popularidat a krese. Anto kinan nos a buta e grafik aki pa nos mira kon ora ta suku p'e mundu ta kla kla pa e papado. A mir'é? Dus durante e era di skuridat aki, spiritual aki, kua tres prinsipionan e santunan ta retené? E ta bisa, Unu, Kristu, dus e waldensenan aki a tene na e echo ku Kristu ta e úniko mediador entre Dios i hende, Promé Timoteo dos sinku. Right? Nan no ta negoshá e asuntu ei. Hesus so ta para meimei di nos i e Tata. E ta bisa dos, Beibel ta e úniko regla di fe. Dus nan tabata para riba e solo skritura ei. Ok, no tradishon di hende, kiko e papado ta bisa, kiko e papado ta siña, sino kiko Beibel ta siña. Ok, nan ta bisa, nan a tene na e sabat bíbliko. Ki nan a tene na dje? Na e sabat bíbliko. Wak awor. Dus e ta bisa yo Rebeka atrobe, mene nos ta mira kinan, ke esaki si mi no a, ne wak, kinan mi a tradusié. Si, mi a traducié pa un parti kinanan, i nos ta mira, e si, dus nan a tene eigenlijk na e Bijbel as the only rule of life and hollow the true Sabbath. Ok, wak awor, mi ta djis bula esaki sigui bai. E ta bisa e papado tabatin un falsifikashon pa kada un di e tres puntonan. Kua punto? Kristu, e úniko mediador, el a falsifiká e Beibel komo regla di fe. Di tres, e sabat bíbliko el a hasié e djadumingu. Awor, e ta bisa bo e ora ei, Dus e ta tin, e ta tin, e ta tin falsifikashon pa kada tres punto. Pero e puntonan fuerte ku e waldensenan tabata tene na dje, ok? Plus e ta tin, nos tur ta kòrda, e saserdote katólikonan ku nan a stablesé i nan pa media, bo ta bai segun saserdote, e ta esun ku ta, bo bisa ko'i? Bo ta, bo ta bai skerdje pa pordon di piká, e ta resa pa bo na Dios, dus e ta funshoná komo bo mediador, bo ta bai konfesá serka dje, dus tur esei ta pa kita Hesus, ok? E sabat nan a kit'é bo, e e djasabat pone djadumingu, ta pa kita Hesus, Dios komo kreador, dus kada un paso nan a falsifiká, nan a pone nan tradishonnan na lugá di Beibel, tradishon di iglesia, katagismus, na lugá di Beibel. Dus, e ta bisa yo rei, Papa Francisco aki nanan, manera nos ta resa einan, e ta bisa, ainda ta retené e título di ken? Di vikario. Kua título? Te ta skibí einan, e vikario. Vikario ta nifiká unu ku ta remplasá, un na lugá di. Ok, manera ta bisa kinan the vicar of Christ from Saint Peter today, dus e ta e vicario, e reemplasante di Cristo riba tera, e ta bira e gran mediador, e sumo sacerdote, of de facto e ta Dios di e tera segun e. Ok? Pero e ta bisa loke ta nifiká ku e ta pretendé di ta intersesor di hende, manera nos ta lesa aki bou nan, ok? Riba tera, Papa Francisco ofisialmente, di e tempu ku e tabata na bida, ta enfatisá titulanan papal, laga nos lesa e siguiente, manera nos ta bisa kinan, laga nos lesa e siguiente parti ku e bini bisa, In the first section, den e promé sekshon, Ok, e Papa nobo a describi sim simplemente como Francis of Bishop, ok, obispo di Roma den esaki ta na aña 2012, ok, had also been described that way but had listed under his title as bishop several other time titles normally taken by the Pope, including, ke el a el a tuma inclusivamente e Vicario di Jesucristo. Mi ke sa mi no a pone riba screen, no? Of si? Ok. Si, si, a teki. Including the Vicar of Christ. Ok. Dus, e ta sigui bisa kinan, um, E ta bisa yen kos. Nei wak, den 2013, nei wak ki bou mi mi tin. Ok. Na 2013, Francis is also described by those titles. Ke men, e vikario di Hesus, ofisialmente el a sigui ten'é. Apesar ora bo wak riba nan website algun di nan comentarionan ta bisa no, e no tin e titulo ei mas, esei tabata antes, awoki no. Pero akinan nos ta mira cu e nan a keda semper tene na e titulo ei. Pues nos tin cu mira cu ainda, nos ta bisa bo nan ta mantene e titulo, pues e sistema papal aki no a cambia, el a keda mescos y esaki ta mustra nos awenochi cu nos a drenta den un ripiticion, manera Eclesiastes unu nuebe ta bisa, di e tempu di e waldensenan. I Dios mester hombernan, scucha bon awenochi, homber i muhernan fiel cu por lanta e antorcha di e berdad, mescos cu nan tambe, este waldensenan tambe hacié den nan tempu. I den e era di scuridad aki, cu nos ta drenta mas i mas, di cual nos ta den dje caba, pero lo brira mas i mas scur segun nos ta yega na e fin. Ok, nos ta bay wak e di dos punto, laga wak. Sí, nos ta bay wak e di dos punto, mi rumannan stima. Ku nan a para p'e, este Beibel, ok, komo e úniko regla di fe, i aki nan tambe e sistema papal a falsifiká esaki dor di pone mandamentu di hende i nan tradishon i dògmanan na lugá di e Palabra di Dios. Laga mi wak si mi tin e, sí, a teki. E ta riba pantaya, nos ta mira eigenlijk kon e ta bisa The Pope Unbreakable. unity between scriptures, scripture and tradition. Dus keda bisa, tin un unidat inkebrantabel entre e Skritura i tradishon. Kiko mas? The interpretation of the Holy Scripture cannot be only an individual scientific effort, but must always confront itself with, be insert within and authenticated by the living tradition of the church. Ok? Dus eigenlijk esaki ta un di e kosnan ku e waldensenan no tabata eens kuné, nan a protestá kontra dje, pasobra e tradishon i e mandamentunan di hende di e iglesia, nan ta bisa ku e, òf asta nan ta bisa ku e tin, e ta mas ku e Beibel. Ok? I nan, i Beibel mester wòrdu interpretá basá riba e tradishonnan di e iglesia. E ta ferfelu. Pues aki nos ta mira loke e Papa di Roma ta bisa nos, ku e Beibel no ta sufisiente i ku nos mester di e tradishonnan di e iglesia pa por kompletá e asuntu. Wak awo. Segun nos ta avansá, nos ta mira ki nan esun ku ta brasa e papa aki ta e Black Pope. Right? Nos ta yega e tende dje Black Pope, e papa pretu, el papa negro. Suppressing Jesuit, falta un jesuita tambe. Ok? Anto ta sigui bisa ki nan nan. E ta bisa, laat mi kuene e parti vet gedruk, The newly appointed Black Pope dryly respond that no one had a recorder. Ok? Say that we must reinterpret his, esta Jesus su word, su palabra, in context, but the clear implication is that they needed mean they need mean what the church has always and everywhere understood their meaning, this reflects a profound skepticism about the Holy Scripture, thinly veiled by the stated need to contextually the word of Jesus. Well, den otro palabra, laat me hasié fácil, laat me hasié fácil, Nan ke men of e ke men no tabata tin un voice recorder den e tempu di Hesus. Es podisé loke es loke ta pará skibí den Beibel no nesesariamente ta loke Hesus a bisa. Right? Dus si bo ta tin un Zoom den e tempu ei, un voice recorder lo bo a graba e palabranan di Hesus ke ta papia su sermonnan, anto e ora lo bo a play e pa hende tende, pero awoki nos tin e skibí, dus kisas ta un otro kos lo a bisa. Dus den e konteksto ei ta bisa, No when, no one had a recorder. A mira? Nos tin ku reinterpret his words in context. Ok. Dus e ko e ko a bira vervelend, mi ruman. Anto den e tempu ei, e waldensenan tambe tabata biba. Dus, ban wak e di tres punto. E di tres punto ku e waldensenan a para duru riba dje. Wak e ta bisa. Nan a tene n'e bèrdat di e Sabat bíbliko i asta den esaki e papado a falsifiká, pues el a kambia e Sabat di shete dia pa un otro dia. Awor, Nos a bai un tiki mas la, bai un tiki mas kinan ku rumannan, wak e ta bisa kinan den e punto 237, e ta bisa Sunday like the Jewish Sabbath. Manera nos a tochi kaba dia pasá, el a e ta bisa ku e djadumingu ta manera e sabat hudiu, pero nos sabi ku e sabat hudiu segun Éxodo 20 versíkulo 8 te ku 11 Ta e di shete dia di siman, segun Lukas 23 tambe, 54, drenta te ku Lukas 24, versíkulo 1. Nos ta mira ku e di shete dia ta djasabra i no djadumingu, manera e ta bisa den su ensíklika Laudato Si, ku ta nifiká Praise be to you. Awor wak awor. Nan nos wak awor ke ta bisa. E ta bisa yori laga nos bai lesa awor e siguiente, nos ta bai lesa djis e siguiente parafo pa nos bai wak, pasobra nos ta bai mira aki bou nan, nan mi djis bai pa Romano wak. Si, nos ta mira e kaba. Nos ta bai mira eigenlijk kon e inskripshon aki, òf kiko e regla, e mandatonan di Roma ta, i kiko tabata e polítika di Roma durante e era di skuridat spiritual. Ke tabata ta? E tabata ta, ki nan tabata hasi? Kima e eskritonan di esnan ku ta oponé romanismo. Ki nan tabata hasi? Kima e eskritonan. Wak awe ta e mesun kos. Be ki nos ta bai mir'é. Awe si bo wak bon, ora bo subi sierto videonan riba YouTube, kiko nan ta hasi? YouTube ta blòk e video. Òf nan ta blòk e pa sierto partinan di mundu. Laatste mes m'a subi video di un predikador ku a prediká aserka nos i e video a keda un rato online, despues YouTube a blòk e. Ta mi so por a wak e, so di mi ta tama subié. Ok, mi mester a bai vi, mi mester a kue video, edit e, saka e pidanan ku YouTube ta bisa mester saka afó, i ora mi a saka nan afó a lo ménos pa e mensahe por bai. Ok, dus asina bo ta mira ku awe nan no ta kima e eskritonan literalmente, ok, pero sí den e forma, den e ámbito digital, ora bo bisa sierto kos bo ta wòrdu di blòk. Kiko mas? Nan a kima e registronan di e persekushonnan di pasado. Ok? Nos ta bai mira, wak e ta bisa. E ta bisa, The history of God's people during the ages of darkness that allow that followed upon Rome's supremacy is written in heaven. Ok, dus nan por trata di erase, delete nan pasado, pero Dios ta bisa e ta skibí den shelu. Ok, pasobra ora bo resa Revelashon 18, e ta bisa bo ku e pikánan a montoná yega te na shelu. A ta bisa, But they have little place in human records. Few traces of their existence can be found. Kiko mas? Except in the accusations of their persecutors. Bo mira dus, tiki, nan a kita hopi, hopi kosnan ku nan a hasi. Ok? But it was the policy of Rome to obliterate every trace of dissent from her doctrines or decrees, everything heretical, whether person or writing, she sought to destroy. Wak, tur hende ku tabata para den kaminda dje papado. Ora nos resa den Daniel kapítulo 7, e ta bisa e kachu chikí ora el a lanta, el a tumba tres otro kachu. Dikon el a tumba nan? Pasobra nan tabata para den kaminda di Roma. Tur ku ta stroba, tur ku ta prediká kontra, tur ku ta protestá manera Martin Lutero, Waldensenan, Wyclef i tur e otronan ku nos ta bai studia, tur hende ku ta para den nan kaminda, nan ta destruí. Awoki ainda nan no ta siende masal, ok, bo no ta tende hopi di dje, pero e ta tuma lugá sí. Right? Dus ya nos sa kaba segun ku e ta subi na mando i kon dikon e ta wòrdu yamá e era di skuridat, pa skuridat pa esnan ku ta protestá kontra di e di e di e sistema. E ta bisa expressions of doubt or question as to the authority of the papal dogmas were enough to forfeit the life of rich or poor, high or low, Rome endeavored also to destroy every record of her cruelty towards dissenters. Papal council decreed that books and written contain writings containing such records should be committed to the flames. Wak, un di e bukinan, pa si bo mira dikon eigenlijk ro dikon nan a bringa e buki aki Conflicto de los Siglos. Ok, si bo mira dikon nan a nan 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 no ke pero a wòrdu diabel no ta ke pa e buki ki a sali, pasobra e buki aki ta kontené tambe registronan di Roma. Pasobra dikon nos a studia ku ta e enemigu ta tras di Roma, Satanas ta tras di Roma, anto souiso ta su baby e ta, e ta stuur e manera e ke pa hasi loke e ke. Anto si bo nos bai eksponé e sistema aki, nos ta stroba e plan dje enemigu. Ta p'esei mes nan ta kima tur buki i tur dissenters. Dissenters ta hendenan ku ta protestá i ta papia kontra e kosnan aki ku e iglesia apóstata ta hasi. Ok? Dus por ehèmpel, si bo prediká e mensahe òf siña e mensahe di e tres angelnan manera e ta, manera e mester ta hasi, den su konteksto kompleto, e ora ei bo ta bezig di un manera òf otro protestando kontra Roma. Ok, e ta bisa, awe nos ta mira ku ta, nos bisa e papado su obhetivo pa kontrolá e medionan di komunikashon, manera mi a bisa hoy, medionan di prensa, pa asina silensiá esnan ku ta publiká e bèrdat, pa eksponé su erornan i apostasianan. Wak, awoki sierto video bo no por subi riba YouTube òf Facebook, ok? Pero aki poko dia, ainda bo por subié riba Rumble. Sí, awor aki bo por subié riba Rumble ainda, pero aki poko dia ni riba esei. Wak e ta bisa, P'esei, si nos wak bon, ta p'esei e papá nos wak a reuní ku, por ehèmpel, Eric, Tim Cook, ok, Apple boss den e tempu ei, e ta bisa el a reuní kuné, pakiko? Pa asina ei por, laga nos resé, e ta bisa in, laga mi wak si mi por kue akinan, si, akinan, e ta bisa in a message published, laga mi wak si mi ta kiko. Sí. E ta bisa in a message published on the same day that Twitter-friendly pontiff met Apple boss Tim Cook. Francis said digital technology and internet could bring help bring people together but also had the potential to create deep wounds. A mir'é? Anto, kòrda bon, Den Revelashon 13 e ta bisa bo e kachu chikí, e ta bisa bo ku e herida mortal ta bai wòrdu kurá. A mira, dus si e internet keda habrí, si e internet keda di un forma liber ku hende por papia, hende por publiká kos, hende por trese tur tipo di kos, anto e ora ei e por trese heridanan profundo. Of mihó bisa, su herida mortal no por kura. Dus ta p'esei mester restringí e akseso na internet i restringí kiko bo ta subi riba internet. Ta bisa social networks can facilitate relationships. A mira, manera riba WhatsApp ku tur e konai, nos por komuniká, ok, and promote the good of society, but They can also lead to further polarization and division between individuals and group, the digital world is a public square. Mire, dus e ta e kaminda ku hende ta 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 topa, e kaminda ku hende ta haña informashon. Awe bo a bon tur kos ta internet. Mire, bo telefòn, bo televishon, bo bo tur kos ta internet. Ántes ta CD, no, tabata LP, kasèt, kiko, despues el a bira CD, CD a bira, kon e me koe atrobe? Floppy, floppy, no, mini disc, mini disc a bira stick, stick awor aki di bai nos ta usa stick, nos ta usa internet, tur kos ta riba, cloud storage. A mira dus, den otro palabra, tur kos ta bai sentra einan so i souiso einanan nan por kontrolá kiko, osea aki poko di bo no ta bai haña nin stek mas, ha, bo no ta bai haña nada mas, pasobra tur kos ta bira internet based. A mir'é? Anto ta esei ta e forma e ora ei ku e papado por kontrolá. P'esei el a atendé ku, por ehèmpel, e Twitter. Ok, wak awo. Anto e ta bisa e ora ei, Pues, aki e show ta bai tuma lugá, mi ruman stimá. Ah, den e public square, e kuadro públiko pa loke ta trata e internet. Pasobra dikon? No solamente esei, pasobra awo e ta bai bisa kiko ta fake news i kiko ta notisia berdadero. Imaginá bo. Dus awor, nan ta lanta bisa bo sí, pero e loke a pasa a den e era di skuridat no ta bèrdat. Iglesia Romano Katóliko no a persiguí niun hende. Gaña nan ta gaña. Iglesia Katóliko ta e iglesia di Dios i tur e yunan ku a sali for di dje mester bolbe bèk seka mama. Anto e pober muchanan ku ta lanta, si nan no wòrdu eduká, souiso nan ta bai tras di e sistemanan. Ok? Kiko mas nos por saka afó? Wak awo. Ora bon, nos ta studiando e waldensenan. Wak awo. E ta bisa, A Catholic outlet show Francis and Schmitt apparently at the end of their meeting, ki ta bisa, with Schmitt saying to the pontiff, "I want to work with you to make these points. We will make it happen." Ki nan ta bisa? Lo mi hasiele sosodé. A Pope Francis does another Google Hangout. Bo a mira? Dus, unda el a bai? Twitter. Ok, awor aki souiso Twitter ta ku e mi atrobe. Elon Musk. Ok, aki Google. Ok, Twitter, Google, dus bo tin e e e Twitter ku ta un manera Facebook. Ok, social media, Google, tur ku ta wòrdu usá. Bo wak bon tur kos ta bin ta ta bai focus riba Google awoki. Ok, Facebook, manera nos ta mira akinan, Facebook tambe tabata blòkia tur video ku bo subi di manera den e tempu di bakuna, bo bisa algu di remedi natural òf kiko ku nan ta blòki'e, pasobra e hende mester tuma e prek. Dus aki nos ta mira, mi rumannan stimá, kiko ta ta sosodiendo, tiki tiki nos ta yegando na pik, pasobra bo ta puntra bo mes, ki mishi un lider, supuestamente lider spiritual, ta uni ku tur e instansianan grandi aki? Pakiko? Ta pa e kontrolá e medianan, pa kontrolá e internet, pasobra aki e showdown, manera el a bisa, ta bai tuma lugá. Ok? Dus asina nos por sigui mira kon Mark Zuckerberg tambe a papia di e climate change, like ending terrorism, fighting climate change and preventing pandemics. Dus nos ta mira fo'i dje tempu ei kon e relashon ku e nada ku, pasobra esaki tabata 2017. E pandemia a bini a 2020 nei en adelante. Ok? Dus nos ta mira kon e plannan aki a wòrdu di lay out for di e tempu ei. Ok? Dus e ta bisa ki nan tur hende ku ta bai kontra di kiko? Ter, dus e ta bai pa stòp terorismo, supuestamente, fight climate change, ok, supuestamente preventing pandemics. Dus esey ta den agenda di Zuckerberg, di Facebook, cu a uni logicamente cu e papado, manera nos ta mira riba e video akinan, danki Dios tur cos ta graba, ok, akinan bo ta mira tambe Tim Cook manera nos a bisa hoy, tur tur cos ta graba, Ok, no tin nada secreto. Anto p'esei mester ke stop e acceso na cierto conan riba internet, pasobra nos ta birando mucho sabí. Right? E informacion ta mucho publico. Mester restringí kiko ta subi i kiko no ta subi. Ok, dus ke ta bisa un di su objetivonan ta also to destroy every record of her cruelty toward dissenter. Mire, toward dissenters, nan tin ku kita tur e rastronan aki. Awor wak awor. E ta bisa ki nan, ok, ban wak kiko hermano White ta bisa. Nos bai nan promé. E ta bisa. Ok, mi just kita e koki, pa mi lesa. The history of God's people during the ages of darkness that follow upon Rome's supremacy are written in heaven. Wel, ei bula bai na e parti el. E tabata e policy, ok, meneer nos a resa worata ei, to obliterate every trace of dissent. Ei bula bai na e parti abou. Rome endeavored also to destroy every record of cruelty of dissenter. Papal councils decree that book and written content such as records should be committed to the flame. Dus ta kita, kima, ta kima tur kos. Ok, pues tur esakinan ta skibí en kuanto di e krueldat. di e papado i su erornan, e bukinan ei nan a purba destruí. Nos wak un ehèmpel di dje akinan. Akinan nos ta mira m'a touch kaba den e kapítulo 3 en kuanto di Rodney Starks. Nos kòrda e hòmber aki ta un historian revisionist, e ta revisá historia, e ta skibi en kuanto di historia. I kiko el a skibi? El a skibi ku eigenlijk e lokual ku iglesia den e Dark Ages nan, den e era di skuridat, were a stunning of a progress of knowledge to be redeemed only by the secular spirit of enlightenment and religious crusades. Pero, e ta bisa, but what if these long held beliefs were all wrong? Kiko e ta bisa? Kiko tal òf ke tal ku e kreensianan ku nos a bin ta tene ei pa hopi tempu na dje tabata robes? Mire, anto e argue na parti kòrá that some of our most firmly held ideas about history, ideas that paint the Catholic Church in its least positive light, are in fact fiction. Mire, mira unda ku ta iba. Dus, tur loke nos ta di Dark Ages, e era di skuridat, di aña 538 pa 1798, e kos no ta bèrdat, e ta un fiction, ok? Fiction e no ta real, e ta teoria di konspirashon, e no ta nada bèrdat. Anto, esei el a skibi den su buki intitulá Bearing, dus karga testigu òf testimonio falsu. Karga testimonio falsu, debunking centuries of anti-Catholic history. Dus nos ta mira unda e kos ta bai, mi ruman stimá. Anto, bo sa kos, si bo no konosé bo pasado, ah, bo no sa unda bo ta bai awe. Mira, dus e fake news, wak e ta bisa akinan, for years Pius VII has been smeared. The BBC retract shows the tide is turning. Wak ke men BBC un bia òf BBC a skibi en kuanto di historia di e sistema papal aki. Pero un dado momento ku BBC hasi, BBC retraction show the tide is turning, fake news about which we hear so much at the moment, as it is as old as human communication itself. Okay, dat is for if anyone has held the sting of fake news with all its menacing consequences, it has been practicing Catholics. Ok, anto nan a referí tambe na Rodney Starks, ok, su obra den e buki aki, nan a referí BBC, esaki ta Catholic Herald website. Dus, den otro palabra, mi ruman stimá, nos mira kon nan ta yam'é, a tide is turning. Dus kon e asuntu aki ta birando tiki tiki mas na fabor di e iglesia. Anto, nos sa kaba kiko ta pasa. Unabes ku e herida wòrdu kurá den su totalidat, persekushon ta bini, mesun kos ku den e tempu di e waldensenan. Ok? Dus nan ta trata di bora, pero wak awor, aki nan ta bisa, e ta bisa the crusade, dus e krusadanan te na e inkisishon, ah, e konvershonnan ku a wòrdu forsá pa bira katóliko, e pikánan kontra e hende muhénan i tambe e anti, dus e aktonan anti-hudiu, it was the first for the church. Ok? Pero den otro palabranan di Roma a kambia. Pero toch bo wak den historia i bo tin e loke nan ta yama e Hitler's Pope. Kon yam'é? E Hitler's Pope. A wak o. Laga mi wak si mi tin aki. Si, ku nos mira Hitler's Pope. Ok? The Secret of History of Pius VII. Ok? Nan a yuda Hitler den e kaso aki di asesiná tantu hudiunan den e Nazi regime. Ok. Dus nos mira akinan e historia kruel di di e reino di heru aki, e reino di e papado aki, kon nan ta trata di hasi manera nada no a pasa, pero ta tin un grupo ku a duna testimonio, ku nos ta studiando di dje, ku ta e waldensenan. Awor, nan bai bèk djis un ratu, nos ta kòrda e nòmber aki, no te den momente, Rodney, kon yama el e? Rodney Stark, ok? Rodney Stark. Awor, manera nos a bisa awor, i tambe papiando di e era di skuridat, mi rumannan stimá, i nos tin ku bisa esaki, ku un di e peligernan ku e profeta a taha su pueblo di dje ta pa no kue nada di e mundu ifó, pasobra eigenlijk nos ta kabes i no e rabu. Nos mester ta kabes i no e rabu, no pasobra nos ta mihó, a, ku tur e otro hende, no pasobra Dios stima nos mas ku tur otro hende, pero dor ku nos tin un mensahe klave pa e tempu aki, nos no tin ku meskla ku Babilonia nin esnan ku ta konektá ku e sistema. Oké, dus bo tin e hòmber aki ku ta trata na brua tur hende, kual ta Rodney Stark. Oké? Pero wak awor, den un di e foyetonan, nos no por laga di bisa esaki, den un di e foyetonan tambe di Sabaskol, nos ta mira e hòmber aki ku ta brua hende aki, Rodney Stark, ku ta bisa ku e Inkisishon no a tuma lugá, Gaña nan ta gaña riba Iglesia Católico y awo ta wordo usa na unda? Den e lesnan di Escuela Sabática. Te aki bao nan na Hill support not only their poor but our as well, everything can see that our people lack aid from us, quoted in Rodney Stark. Mire? Cities, Cities of God. Ta kina e buki ta riba Amazon, bo por mir'é, Cities of God i e nòmber aki bou, Rodney Stark. Bo mir'é? Den e lès di Sabbatschool. Dus eigenlijk, nos mirando unda e hende aki ta bai, E no mester ta den e siñansanan ku e iglesia mundial ta haña. Ok? Aki nan bo ta mira e buki di Zoom In riba Amazon dot com, Rodney Stark, Cities of God, anto nos ta mira e mesun palabra aki den e les di Sabbatschool ateki, Publication 2016, ok? Anto nos ta mira aki na nan pagina 31. Wak, nos tin sufisiente hende, kora bon, nos ta den e era di skuridat, nos no por chansa di kon pasobra Promé Pedro 5, 8 ta bisa, Sea sorbio, sea alerta, boso atversario e diabel ta kana rònt buskando ken e por devorá. Dus si nos sabi ku enemigu ta kana rònt i e tin un deception, esta engaño, nos no por kue un un outor ku ta gaña mundu hinkele den e sabaskol ku un iglesia mundial ta kome for di dje. A mir'é? Anto ta mustra nos akinan tambe teki mas di zoom in den e les quoted in Rodney Stark. Teki nèt nèt pa nos mira. Anto kinan nos ta sigui mira mas en cuanto di su creencia, etcetera, etcetera. Ok, akinan nos tin un mas tambe, un Jesuit leader, akinan un trained leader, tambe den e The author of this quarter Sabbath School lesson is Dòkter Felix Cortez. Mi ta bai den tur detaye, boso por saca screenshot i les'é. Wak, tin ben un hende bo bisa, wèl, pero dikon tòch e kosnan aki, siendo ku nos ta papia di e waldensenan, nos no tin nada di bai den e parti Sabbatschool, pero laga mi bisa bo, tur ta kai den e mesun malchi, pasobra si nos ta den un era di skuridat i nos ta studiando kiko e waldensenan a hasi, kon nan a sobreviví, kon nan a para pa e bèrdat den e era di skuridat, awe nan ta nos ehèmpel tambe ku nos por para òf nos tin ku para manera nan. Enemigu no ta nos enemigu. Dikon? Pasobra Juan 10:10 ta bisa, E ladron a bin pa hòrta, hòrta, ora e bin pa hòrta, e ta atvisá bo, E ta warda bo bai p'e kue bo bai surprise, ok, el a bin pa mata, e no ta bisa bo ke ta mata bo, mata e ta mata si, ok, Anto destruí, e no ta bisa bo ku e ta destruí bo, pero ta e ta hiba bo sí. Ok? Dus enemigu no ta kos di chansa kuné. Si nos hunga ku kandela, e ta bai kima nos dede. Ni mas e ta un inosente, parse bon, kasi bon, man'é bon, no ta bon, pasobra Kristu i Satanas, manera hermano White ta bisa i Beibel, e ta bisa e no por traha den co-partnership. A mir'é? Dus nan no por traha huntu, ok, nan no ta salba alma huntu, un ta destruí i e otro ta salba. Ok, dus nos tin wak bon kiko nos ta voed e pueblo di Dios kuné. Alright? Hopi kouteloso mi rumannan stimá, nos ta den e era di skuridat. Ok, kiko mas? Dus esaki ta un reality. Nos ta bai wak e ora ei kiko hermano bai ta bisa e objetivo di e jesuitanan ta. Laga nos resele akinan. Laga mi kue wak unda mi a keda akinan. E ta bisa the Jesuit. Ok, kinan hasi? Nan a plama rapidamente, ok, riba of den Europa en where, anto skucha bon, wherever they went, unda ku nan a bai. Hermano White ta bisa duidelijk, unda ku e jesuitanan a bai, kiko a sigui? Un revival of popery. Kiko sigui? Un revivamentu di e papado, ke men unda ke jesuitanan a bai. Ku nan a bai den edukashon, revival of popery. Si nan a bai den e labor union, ok, revival of popery. Unda ku nan a bai ta sigui un revivamentu. Si e hòmber aki, Felix Cortes, ku ta un PhD, ok, ku ta un jesuit, Ok, manera nos ta mira aki nanan, e ta un jesuita, anto e ora ya bo sa kaba kiko nan ta prop hinka den e lèsnan aki, un revival of popery. A mir'é? Dus p'esei mes nos mester hopi, pero hopi kuidadoso. Nos por take it for granted, pero jesuitsnan aki ta un mishon nan tin, pa trese e mundu bek na e papado. Anto, nan ta usa e Bijbel, a, nan ta usa tur kos, basta nan hiba e mundu bek na Roma. Ok, wak awo. E ta bisa, hermano White ta bisa, esei e kone ki ta hopi serio. Wak ku hermano ta bisa, In order to obtain an education, many think I it essentially study the writings of, ok, laat mi pone asin. Na moda pa obtené un edukashon, hopi ta pensa ku ta esenshal pa studia e eskritonan di outornan, eigenlijk nan bisa infidel authors, ke men di, ya, eigenlijk laat nos pone asin aki, outornan eigenlijk babilóniko, laat nos pone asin. Because pasobra e obranan aki ta kontené hopi partinan di bèrdat Of, of, sí, kosnan, bèrdat no, partinan, nan bisa bright gems, dus, sí, partinan briante eigenlijk, of bon kuminda pa pensamentu. Oké, dus p'esei nan ta bisa, oké, laga nos quote Rodney Stark, paso el a bisa un kos tòg bon ei, ya. Laga nos us'é den nos kosnan, den nos bukinan. An, Félix Cortés tambe ta bon, el a bisa un par di kos bon, laga nos us'é. Pero hermano bai ta bisa, no usa nan den bosan bukinan. Ok? But who was the originator of these gems of thoughts? Bo a mir'é? E hermano bai ta puntra den e buki, eigenlijk mi pone Gran Conflicto, pero esaki ta den e buki Ministry of Healing, Ministerio di Curacion. E ta bisa, Ken ta e originador di e e e e e fuente di ber di pensamentunan aki? E ta bisa, It was God and God only. He is the source of all light. Kamente ei nos tin ku bai na Dios i Dios solamente, E ta e fuente di tur lus. Why then should we wade through the mess of error contained in the works of infidel for the sake of a few intellectual truths when all truth is at our command? Bo a mir'é? Dus eigenlijk nos no mester quote. for di e autornan babilóniko aki, pasobra Dios ya a dota nos, òf el a duna nos e Beibel i spiritu di profesia, ya el a duna nos tur kos kaba enkuanto di e bèrdat. Dus nos no mester bai tuma un pida for di Babilonia, plak'e aki den djis pasobra ta kontené un pensamentu briante òf sabio. A mir'é? Dus not'ele, Ministry of Healing, Página 440, paragraf dos. Nos no tin mester di nada, nada di Babilonia en cuanto siñansa. Ok? How it is that men who are at war with governments of God come into possession of wisdom which they sometimes display, wak awo, scucha bon, Satan himself was educated in the heavenly courts and he has knowledge of good as well as of evil. A mir'é? Esei ta bisa bo kon e hendenan aki ta yega na algun pensamentunan, ok, ku nan ta eigenlijk proyektá. Pero e ta bisa bo ku Satanas mes a wòrdu eduká den shelu i e tin konosementu di bon i malu. E ta bisa, He mingles the the precious with the vile, ke ta e ta e ta e ta meskla e presioso ku e loke ta ya, shushi, and and this is what give him power to deceive. Mira, dus e ta usa e bèrdat Meskl'é ku mentira, ok, anto asina e ta haña poder p'e gaña. But because Satan has robed himself in garment, dus e e ta kubri su mes ku bistinan, ok, selestial i briyante, shall we receive him as an angel of light? Akaso nos lo risibié manera ta un angel di lus e ta? Sucha bon, the tempter has his agent, e tin su agentenan. Ya. Eh, laga mi banco. Ok, mi sa te caminda te na un rumannan no a scucha, pero na mi djis repitié, esaki ta e cita cu mi a cue pa nos por bay yega na bay cera. Ok, dus mi no sa te na unda e rumannan a scucha, pero en fin. Dus e ora ei, e cita aki, pa mi djis repeat e parti aki, pasobra mi no sa te na unda e rumannan a scucha. Den e cita aki, nos por mira e ora ei cu nos no por chansa cu e asunto aki. E enemigo ta astuto, e ta manera un leon ku ta gruña buskando ken e por devorá. Dus e ta bisa bo, e hòmbernan aki, nos no mester sita for di nan, nos no mester husa nan eskritonan, nin den chansa, pasobra e enemigo ta meskla esakinan pa gaña hende, i den e kaso aki nos no mester kooperá ku nan, hermano White ta bisa, i nos no mester ni sikiera risibí nan obranan, kual ta e obranan di e agentenan dje enemigu aki ku e ta usa eigenlijk. Dus su edukashon ta bini direktamente for di infierno. I, manera mi a bisa hoy, Mi ruman stima, e otronan mi ta bula, mi ta bai, ok, laat mi djis ese parti kòrá akinan, e ta bisa, den e buki aki Manuscript Release, e ta bisa, The seed of infidelity, infieldat, e simia di infieldat, may not at once be developed, yet they will manifest their existence when temptation arise. Ke men wak, tur e, ke men e outornan aki, e babilóniko aki, wak ora segun bo ta studia nan eskritonan, p'esei nos mester wak bon kiko nos ta lesa, kiko nos ta mira, kiko nos ta skucha, pasobra di kon tiki tiki, p'esei hermano aki ta bisa, may not at once be developed. Kuma e no ta desaroyá di un der anochi para mayana, ta tiki tiki enemigu ta hiba bo. Ti, anto mi a duna un testimonio dje esei, kon hende ta bandoná fe, tiki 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 enemigu ta hiba bo, tiki tiki tiki, te ora bo ta e fonan kaba, anto e ora bo ta realisá ku hey, mi ta pafó di fe, mi a kai fo'i fe, pero ta asina enemigu ta tra, ta p'esei nos wak bon kiko nos ta wak, kiko nos ta skucha, kiko nos ta lesa. Ok, mi no ta sigui kue e otro partinan aki, ok, eseinan despues nan rumannan pon ye, ok, pero e ta mustra nos, esaki tambe nos ta touch kaba, mi ta bai den dje, ok, anto wak e ta bisa kinan mi ruman stima pa nos por bai kana yega na e final pa awenochi pa nos sigui mayan ku Dios su poder, e ta bisa first, prome Timoteo 3 16, di komo a kue en ingles, pasobra e ta bisa e otro fui na papiamentu. Ok? E ta bisa, And without controversy, great is the mystery of godliness. Dus nos tin mester di esaki. Anto p'esei mi nos a touch e parti aki di ora ku nan a nan a skibi un karta di di despensa na e papado dor ku e buki Conflicto de los Siglos a wòrdu partí, anto nan di no, nan a hala atras bisa no ta nos, ta un grupo di desidente a parti e bukinan, nos ta bon bon ku bosnan. Pero esaki no ta e posishon ku e waldensenan a tuma. Wak ta bisa, i no partisipá den e obranan infruktífero di skuridat, sino mas bien kiko? Eksponé nan Efesionan 5, 11. Ke men nos a wòrdu yamá awenochi, mi ruman stimá. Komo atventistanan di shete dia, esta, e protestantnan berdadero, nos mester ta den e tempu final pa eksponé e obranan di skuridat aki i no pa tapa nan. Ok? Pero, kiko? Wak, ke men no pa tapa nan, laga nos bisa manera ta bisa kinan, sino mas bien pa eksponé nan. Ma mira anto, laga nos wak manera kinan nos ta mira ora ku, wak ke ta bisa, e título, Will the Great Controversy Project Harm Adventism? Dus, e proyekto di Spectrum, esaki ta Spectrum Magazine, ok? Will un magazine e ta adventista, ok? E ta bisa fuente adventista. E ta bisa yori akaso e konflikto, e buki di konflikto, e proyekto di e buki aki por harm, por hasi daño na adventismo? Ok? Anto yori ei E ta bisa, Is the headquarter of the Seventh-day Adventist Church, I asked who he was, I am the police commissioner of Montreal. Anto aki bou e ta sigui bisa, A quick perusal has clearly showed that the book is very anti anti the Catholic Church and thus falls in the category of hate literature because its contain its content can easily create hatred between communities. Dus e oficial, e e e e oficial aki a bisa cu e buki aki, cual ta e buki cu nos ta studiando aki ta anti-catolico. Anto p'esey e titulo di e website Adventista ki nan ta bisa, Acaso e proyecto pa parti e buki aki por hasi daño na e adventismo? Ya si bo wak bon, si ora ku nos ta trata e kapítulo unu, e destrukshon di Jerusalèm, bo ta mira dos kos ku e hudiunan a trata, e lidernan hudiu a trata di salba, ta nan nashon i tantu nan lugá komo nan nashon. Right? Dus p'esei mes nan a kumbiní nan e ora ei pa mata Hesus. ku tabata protestá kontra e kosnan robes i tabata prediká liberashon, e evangelio pa liberá hende for dje garanan dje enemigu. Pero ki nan a hasi? Nan a mata Hesus pa nan por keda eksistí, i awe ta mesun kos, tin ku stòp e konflikto di los siglos, pasobra e buki aki ta stroba e iglesia di keda eksistí. Mira, p'esei e título ta asina. Mi no por bai lesa tur henter e relato, pero bo por mir'é, saka su screenshot, anto yora bo mes por busk'ele pa bo mes. Ok? Dus awe mi ruman stimá kon aki ta hopi importante pa nos por para ketu riba dje. Segun ku nos ta bibando den e fin di tempu, e enemigu no ta hasi wega ku niun gun di nos. Wak e ta bisa? E ta bisa, Do Adventists have an beef? Esaki ta un kos poko bieu ei, ok? Pero e ta si mi kòrda i mi a ink'é den e studio, kaminda nan ta bisa, Akaso Adventistanan tin un problema ku Papa Francisco? No. Nan ta bisa no, nan no tin un problema. Dus di otro palabra, tur ku ta parti e buki aki mester stòp i partié, ok, tin kaminda nan ta lag'é bai tòg, ok, pa nos hasi manera no, nos ta nos ta on ku bosnan, pero ei mes nan ta traha tòg, trai kortina pa stòp e. Dus di otro palabra, nan a skibi e karta di apology. Ok, ainda no su mira nada, sa i adventisttoday dòt org. Pero awo, pa nos por bai, lei wak kontor tin, pa nos por bai rònt af, mi rumannan stima, wak-i. Tur e asuntu ta di e buki di Conflicto de los Siglos aki, ku e ta reda, e ta eksponé e sistema papal, e sistema korupto aki. Pero ki ta pasa? Historia ta mustra nos, manera ki nan CNN sa ki bo no ta ñe mas, ora bo busk'é riba Google, e tabata ta, e link tabata t'ei, pero awor ki nan a delete. Danki Dios nos tin e kopia di e website aki. Ai, promé ku nan a delete. Pero akinan e ta mustrando ku CNN mes ta mustra kaminda e Papa Juan Pablo Segundo a hasi eigenlijk un El a el a dus el a pidi pordon pa e pikánan ku e iglesia a kometé. A mir'é? Dus e krusadanan, e hendenan ku nan a fòrsa pa kombertí bira katóliko, e pikánan kontra e e e laga nos bisa e e hende muhénan i e aktonan anti-hudiu aki, di kual e papa mes ta pidi pordon. Pero, nos ta kòrda nos a lesa hoy, ku e eskritonan ta bisa ku nò, e kos ei no a pasa. Mire, nos ta kòrda, nos a lesa Rodney Stark, e di nò, e kos ei no a sosodé, e ta fiction. Ok? Pero e papa mes, akinanan ta atmití ku nan a mata miles i miles di kristian. A teki? Dus bo ta mira e Babilonia den henter e asuntu aki. Wak esaki, Rwanda. Catholic bishop apologize for role in genocide. Bo mira ei? Wak e ta bisa kinan? The statement acknowledged that the church members planned, aided and executed the genocide in which over 800,000 many victims a nan a mata den e genocido aki. Dus pa nos mira mi rumannan stima ku e asuntu aki wak aki nan tambe un otro apology anto wak wak ta bisa kinan e e e despensa di mas grandi pa e kris e e persekushon kristian i otro kristiannan hamas e ta bisa Pope Francis offers them to both the Waldensians and the Pentecostals for the past Catholic persecution of Protestants. Ke men bo ta mira akinan ku nan mes ta papia ku nan a persiguí entre otro e waldensenan. Dus e ta duidelik, mi ruman stimá awenochi, e ta duidelik ku e historia a wòrdu grabá. I esaki ta e realidat. Ok? I nos ta bai sera ku e sita aki. E ta bisa, The Roman Church now present a fair front to the world. Covering with apologies her records of her horrible cruelty. Awor, laga mi para un ratu ketu akinan. Rumannan ta kere ku Hermano White no tabata inspirá. Boso wak kiko, kora bon, Hermano White a skibi ku aki den pasado. I nos ta mira esaki na aña kuantu esaki ta? 2015. Ah? binti pa diesdos di merdia. Ok? 18 di desèmber. Anto Hermano White a skibi ku aki hopi promé ku nan ta bai pidi apologies, despensa pa nan rèkòrtnan kruel di pasado. Anto a teki the biggest apology for Christian persecution of other Christians ever. Hermano White ta bis'é way back. I nos ta mir'é den nos tempu. Nos ta bolbe mir'é. Nos ta bolbe mir'é. Ha? Tur e kosnan aki nos ta mira nan i Sister White a skibié. She, she has clothed herself in Christ-like garments. Dus el a bisti su mes den forma di Jesus, inosente, papia bunita, pero wak e ta bisa, but she, esta iglesia, is unchanged. Dus tur e konan bunita ku bo ta mir'é a bai, ku e tabata bai den prizòn, bishita hende, regala hende pizza, hasi kiko, duna saka bou sunchi algun lidernan di algun pais, tur e kosnan ei masha bunita, pero e no a kambia. Ta bisa, every principle of the papacy, kada prinsipio di e papado ta eksistí den e edatnan pasado, ta eksistí awe. The doctrine devised in the darkest ages, den e era di skuridat, ok, e doktrina akinanan ainda nan ta tene den dje, let none deceive themselves, no laga no hende gaña boso, the papacy that the Protestants are now so ready to honor, e e e papado, e sistema papal ku e protestantnan awe ta honra grandemente, ta e mesun ku a dirigí den e dianan di e reformadónan, di e Reformation, when men of good stood up, manera e waldensenan, Martin Lutero, Wyclef i otronan, and the peril, at the peril of their lives, ok, nan a bisa ku a kosta nan bida to expose her iniquity, pa eksponé su inikidat. Ke men awe, mi rumannan stimá, nos ta vris akinan pa nos kontinuá mañan. I nos ta komprondé eigenlijk kiko. Anto ainda nos no a yega na e e e e e kurason di e kapítulo mes di e waldensenan. Awor ku nos a djis kue loke kana bai hiba na e persekushon dje waldensenan. I Dios a mustra nos awe tambe ku nos no mester pasa por alto e obra dje enemigu aki i no take it for granted, pasobra e ta bin i e ta bin sigur. Right? Dus esei awenochi Dios a laga esaki den nos mente, e papado no a kambia. E ta bisti e paña manera di Hesus, a lif, papia bunita, hasi kos bunita, pero e e no a kambia. Asina ta awenochi, mi ruman stimá, e no ta bai kambia. Pero Dios ta yama ami ku bo sí pa un kambio. I ta p'esei awe nos a sera ku Isaías, versíkulo unu, sorry, kapítulo unu, versíkulo 18. Ki nos a sera kuné? Isaías 1, versíkulo 18. Wak kon Hesus ta but'é awe. So e papado no ta bai kambia, pero ami ku bo sí mester kambia. Wak e ta bisa, Bin awor, laga nos rasoná huntu. Dikon? Maske bo pikánan ta manera skalate, esnan dje papado a montoná, ta montoná yega shelu. Ta p'esei e yamada di Revelashon 18:4 ta bisa, Sali fo'i djei, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i risibí di su plaganan. I e ta bisa ki nan bin awor, laga nos rasoná huntu. Dikon awor? Pasobra awor tin oportunidat, Señor ta bisa, Maske bo pikánan ta manera skarlata, nan lo bira branku manera sneu, maske nan ta kòrá manera skarlata, nan lo bira manera lana. Dus awe, mi ruman stimá, manera Hebreonan 4:7 ta bisa, awe ta e dia di salbashon. Awe, si boso tende su bos, no hasi boso kurason duru. Bin awor, laga nos rasoná huntu, i maske bo pikánan ta manera skarlata, ami lo hasi nan blanku manera lana, manera sneu. P'esei awe nochi e oportunidat ta brí. I nos ta bai resa awe, pasobra Dios ta duna nos e oportunidat pa kambio. Aunke sistema no ta bai kambia, ami ku bo sí por kambia. Laga nos resa. Tata di amor, awe nochi nos a studia e komienso di kapítulo 4. Hopi informashon, pero un kos bo ke mustra nos awe, Tata, ke sistema di engaño aki a bin pa gaña, hòrta, mata, destruí, pero abo a bin pa nos por tin bida i bida na abundansia. Bo di si e Yu hasi nos liber, nos ta liber di bèrdat. Bo a mustra nos, Señor, ku eigelijk kada un di nos por haña liberashon, pasobra Hesus a bin pa proklamá e aña agradabel, pa hasi e prizoneronan liber, trese, proklamá libertat na e prezunan. I awe, Señor, si nos ta prezu di kualke piká, kualke hábito, kualke kos ku nos no por laga bai, hasi nos liber, Tata, awe, den e nòmber di Kristu Hesus. P'esei, Señor, yuda nos pa nos por yega na ta lus den e era di skuridat aki, pa nos lusnan por bria, no di nos mes, pero sino e lus ku ta abo, Kristu Hesus, den nos, ta lusa atraves di nos. Danki, Tata. Danki pa Hesus awe ku a entrega su bida pa nos, pa asina awe nos por prediká, papia, eksperensiá salbashon. Danki, Señor. Nos a pidi pa tur e rumannan online, tur esnan ku lo bai wak despues tambe den mesun forma, nos ta pidi esaki den e nòmber di Hesus. Amèn. Si bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.